Pawqlawrpae laer aer-eu lafsawq heu mq nar, Kalizaq armur bihuiq bigor ler-eu gharduq lafsawq tiqpov mae. Aqmeq. Yawbae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Iqnan khawf tiqpov Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-aer guiqlanq biflaf mirnae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yawdaef khoer yadaef keuv-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq nga nae aer jircoer ni jav mir-a. Gaq-euq aqyuif nyir deuq naeq-aer khawf paerya mawr joer-euq mirnae laqkhaq caer mya. Nawmaf yawqghaq navluf yawmuiq jawrshar dov lafkhoer daefluf jawrluf taef laer jan ma. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr yawqjawr navluf narhaq-awr dzawgeuf luf-eu gaq-euq aqyuif nyir deuq tiq ghaq sair tiq ghaq khoertav khawf, Sanqpaq Miqyaer aqmyanluf guiqlanq bifluf-ur. Yeqsur Kali-euq myavpyawq-anr haw-awr nae khanqsaer maqjav-eu Yeqsur Kali-euq ghaqkhaer, Yeqsur Kali-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqmaeq-eu, Yeqsur Kali-euq gar mr-eu, Yeqsur Kali-euq garkawv cafgaq jawrgaq-eu shaq-eu zanq-eu deuq yawqghaq navluf-anr, murcoer nmr deuq-anr, miqcoeq miqma deuq-anr ngaeqghae bosav-euq cawba-euq bifnaeq damqnaeq-euq yawqghaq navluf-anr khawf, Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Yawmuiq jawrshar maqdov baqdanae yufyar buibanq-anr jawr nae nargawr lavsav luf-eu deuq maqaer, seryoq-anr jawr, serkar-anr jawr, nargawr lavsav luf-eu aqyuif nyir deuq maqaer, yawkawr ma-aer taqler beular luf-ur laer guiqlanq sharcaw ma de. Iqnan khawf aqduimaf aryamq maqbi smq paq-aer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr tiq ghaq lof dzawgeuf kar-eu. Aqduimaf dzawgeuf luf-eu garkawv-aq, Pawqlawrpae laer aer-eu garkawv mae. Pawqlawrpae-euq lafsawq, Aqkaq Jarlif yawshuif-anr nar dawqmaeq maeq-eu, Jarlif yawoer-anr nar Miqyaer gharduq maeqdan laer aertaq mae. Maqanr nar Jarlif yawshuif-anr maqkaq, Jarlif yawoer-anr maqkaq, Pawqlawrpae laer aertaq-euq mae. Arhuba Irsaqleqlav tsawrhaq deuq Pawqlawrpae teu hmq-anr bae mawrnya-eu ghaq laer kur-eu mae. Aqjeq mirnae mawrnya-eu ghaq laer kur nga laer ngeur nar, Sanqpaq Miqyaer nae aqyawf-anr dawq ngaeq-euq aqyawf gaqnya-eu mae. Teumirnae Sanqpaq Miqyaer aqyawf-anr kharaer naeqle-euq jeq aqyawf siqnya-eu mirnae, Sanqpaq Miqyaer aqyawf-anr kharbi ngaeq mawf-eu jeq aqyawf gaqnya-eu mirnae, mawrnya-eu gar dur mae. Teumirnae Irsaqleqlav tsawrhaq deuq mawrnya-eu ghaq laer aer-eu Pawqlawrpae-anr ghoe-awr nae yawdaef daef yaf-euq mae. Khoerlof durni iqnan khawfni aqduimaf Pawqlawrpae-euq garkawv aryamq nymr zanq-anr par dzawgeuf kar-eu. 1 Gawrliqtu yawhuiq 14 yawzaq 1-anr nae 5 lafkhoer gui nar, Pawqlawrpae laer aer-eu teu hmq-anr geufmawf-eu nuima anr-awq laer aertaq mae. Geufmawf dzaeq-eu nuima anr-awq laer aertaq mae. Dawq ghawqmya jeq ngaeq-eu hmq-anr maqaer keuv-a siq-a lawq. Yawqpov yawqpar-aer keuv taef dawq ghawqmya jeq ngaeq-eu hmq nga teu nga nar, iqnan khawfni Jarlif tiqdeuv-anr par hawmawf mir-a lawq. Aqduimaf haw kar-eu 1 Gawrliqtu yawhuiq 14 yawzaq 38-anr heulof boftaq-a lawq. 39-a lawq, yawzaq 38, 39 heulof boftaq nga-a lawq. Jawr boftaq nga laer ngeur nar-aq, khoermirnae ngaq-euq aqyuif nyir deuq-or, dawqmaeq maeq-eu lafsawq-anr geufmawf duidui-awq laer aertaq nga-a lawq. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif-eu. Aqyuif nyir laer ngaejawr-aq, Kalizaq deuq cawqcawq-anr aer mae. Aqyuif nyir laer ngaejawr-aq, kakhof jeq-anr za-euq deuq cawqcawq, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq cawqcawq, yawtsaq yawdawr tsawrmuiq tsawrshawr pyeuflar-euq deuq cawqcawq-anr bae, aqyuif aqnyir laer kur mae-a lawq. Jarlif-euq zanrsanrkhof-a lawq. Shiqshaq jir paw taf-eu yawqha-euq maernmr yawqha-euq aqyuif nyir deuq khawf, aqyuif nyir nmr-aq aqyuif nyir taef-a. Aerkhawf, saflar paw pyawq-anr aqyuif nyir nga taq laer ngeur nar, Yeqsur Kali-anr janlar-awr nae Miqyaer-euq lafkhoer yawtiq yawfjir pyeuflar-euq tsawrhaq deuq-anr aqyuif nyir laer kur mae-a lawq. Nyiq-euq kof laer kur mae-a lawq. Gaq-euq aqyuif nyir deuq-or, jeq dawqmaeq maeq-eu laer kur-eu Pawqlawrpae heu hmq-anr geufmawf duidui-awq laer aertaq mae-a lawq. Teumirnae iqnan aqduimaf khawfni geufmawf duidui-eu nuima pi-awr nae Sanqpaq Miqyaer-anr ghoe kar-euq. Sanqpaq Miqyaer-anr ghoe ngaejawr-aq, Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr lafsawq teu biflaf taef-a. Aqdui jir geufmawf-eu nuima anr-eu lof-aer, dawrcoeni Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer, Miqyaer nae khar ngaeqlaf-euq lof-aer, Miqyaer nae khar bi aerlaf-euq lof-aer, Miqyaer nae khar panmaeq naeqlaf-euq lof-aer, ngar mr ma laer nuima shawrjaev ni dawrcoeni noeqcaev taq-euq nar, Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr lafsawq biflaf taef-a. Hae iqnan-euq sarkaq iqnan-euq zir nga taq ngeur nar, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr boftaq-euq lof-aer byacaevni, bawleq khoerghaq-anr deuqler nga, saqlaq khoerghaq-anr deuqler nga, ngaq-anr bae pyur bifnaeq laf-eu khoerghaq-anr, ngaq-anr damq naeqlaf-eu khoerghaq-anr deuqler nga laer, Tsawrhaqzaq-euq myavpyawq-anr maqhaw ni Miqyaer bi ngaeq mawf-eu lof-aer ngaeq-eu heu-aq, paqlawpaeq mae arlawq. Aqmeq. Iqnan mirtsaq khoertav tsawrhaqzaq ghawqmya ghaq Miqyaer-euq zaq pyeuflar ghaq-euq kakhof jeq-anr za ghaq-euq yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar, tsawrmuiq tsawrshawr pyeuflar, mq khoertav yajawr ler-eu laer yawduq bawlar-euq khawf, yawdaef daef ngae tsawrhaqzaq-euq myavpyawq-anr haw-eu baqdanae daefmuiq daefdzaq-eu ghawqmya jawr-a lawq. Bawqle heughaq-anr heujeq maeqnaeq nar, ngaq-anr pyur maqpar damq laf-aer pyeuf-ir beu, ngaq-anr maqpar cawba laf-aer pyeuf-ir beu laer, nuinoeq khmq nae yawdaef daef-eu saqlaq ghawqmyani jawr-a. Yawqha-anr pyur damq naeqlaf-eu tsawrhaq-anr deuq ler ni guiqlanq dawq maqmaeq peuq-a. Miqyaer bimaeq mawf khawf ni yawqha ghaq maqmaeq-a. Miqyaer bi aermawf khawf yawqha maqaer-a. Arlawq, saflar paw pyawq-anr guvlar paq-aer ghae duidui-eu aryamq pyeuf mae. Arlawq, teumirnae iqnan nawr maqaer ngar maqaer, Miqyaer bingaeq mawf-eu lof-aer ngaeq-eu pavlawrpae ma lor. Miqyaer bi aermawf-eu lof-aer aer-eu pavlawrpae ma lor. Miqyaer-euq Jarlif-anr tsaqni ngaeq-eu pavlawrpae ma lor. Yawqha-euq pawqbaev dzeurlarni ngaeq-eu pavlawrpae le lor. Yawqha shiqshaq jir gharduq daefdzaq larni ngaeq-eu pavlawrpae le lor laer, aqduimaf yawqhar yawqha, yawqha-euq daefzir-anr yawqha pyaev caer-awr nae yawdaef daef kar-eu. Pavlawrpae laer aer-eu heu-aq, Sanqpaq Miqyaer nae khar ngaeqnaeq laf-euq lof-aer, Sanqpaq Miqyaer khar bi aernaeq laf-eu lof-aer, Sanqpaq Miqyaer khar bi jawrgaq naeqlaf-eu lof-aer, aqduimaf ya jawrgaq-eu mae. Aqduimaf ya cafgaq-eu mae. Teumirnae, arhu heuzir-anr nae daq-awr nae, heuzir-anr keuvni, Miqyaer khar bi ngaeqlaf-eu lof-aer ngaeq-eu, Miqyaer khar bi mrlaf-eu lof-aer mr-eu deuq-anr bi-eu tsawrhaq myaqdzaeq mae. Aerkhawf, gaq-eu khawfni Miqyaer nae tserdov-euq, Miqyaer-anr yawzeu baw-eu uicuiv jawr mae. Heudeuq-aq, tsawrhaqzaq myavpyawq-anr mawf-a. Miqyaer-euq dawqkawq dawrcoeni maeqlaf gar hageuf laer jawr-eu mae. Teumirnae, iqnan gaq-eu aqyuif deuq-or, yawqhar yawqha sharnoeq kar-euq, nawr ngar aqgeu deuq le. Ngaq-anr maeqtsaq maeqtsaq-aer maeqnaeq laf-eu saqlaq deuq-anr yaler yaler-aer bifnaeq damqnaeq-eu deuq le laq. Maqngeur nar, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr tsaqni maeqnaeq laf-eu deuq dawq narhaq-awr nae daefzir lavsav-eu deuq le laq laer, aqduimaf yawqhar yawqha sharnoeq kar-euq. Miqyaer gar mr zaqdeuq jir, ngar Miqyaer nae khar bi ngaeqnaeq laf lof-aer ngaeq-eu tsawrhaq le laq. Pyur maeqza-eu gharduq, pawqbaev maeqdui-eu gharduq, maeqdzaq-eu gharduq maeq-eu pavlawrpae le laq laer, aqduimaf yawqha-euq daefzir yawqha tserpav birpav-awr nae, aryamq tsaq ngae lavsav kar-euq laer, muiq-eu aryamq-anr Sanqpaq Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr heumyavni ghaq yurgeuf ma. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf. Aqmeq.